Chim no hnub tshiab, cog liaj hnub thib ob sib ces lab cas. Npaj yuav pais cog liaj. Nej tsis caj saum ko tsheb thiaj hnyav thiaj tsis daig mog. Pab txiv hluas koj tsis pab tsam tsheb daig nkawd ob leeg nkawd ua tsis tau cas os. Peb tuaj pw lawv lub tsev es yuav yees no mas cas xab npais di rau peb kawg, me nyuam cas tsis loj av txog. Kuv tias zoo zoo pw ha. Ces cia dab laug pais kawm. Ab, txiv neej los tsis txais txiv neej kawg mas. Pem Moob Cab. Cab twb tsis yuav kuv, kuv nyob. Tus tim no Nkauj Hmoob Xyooj, nco nco txiv kho siab tsis xav nrog peb nyob li. Nws niag txiv nws niam dim dim li, nws niag txiv niam pub pub nws dim os. Tus txiv nyiam nyiam los yus tsis ua kom tau, kom tau noj lawm. Khiav. Tsis, muaj nyiaj txhawb yus yom, muaj nyiaj loo peev yom, nws mas. Nyab, kuv hais kom maj ntiav ua nkawm xoom xais xwb. Kawm ua plaub muag. Kawm ib yam tag mas kawm ib yam mas. Kawm dawb ces lawv tuaj mas kawm. Tsis yog nyab. Twm, thab twm hnub twm tau saib. Twm, twm me me os. Ces koj mus nkaum pog nram koj na es. 10 moos. Koj cov khuav ntses lawv toj tau ib lub hli na koj tsis txaj muag koj. Nag hmo hnub hmo peb twb mus ntsib koj tus maum Vab tom liaj. Peb twb pom. Koj puas nrog peb mus tsev no es? Nyab, ib pliag 90 los ces yuav yuav no yuav cas? Me tam no, ua lawv hais me me no yug tau me nyuam los tsis qoos. Kuv me mas haj yam nyaum, kuv me haj yam nthe os. Ua cas yuag yuag na? Nyaj nws noob qes tsis hlauv ua nyab. Cov tsis pub pais tab lauj. Ua ntawd mas cia nrog tais laus nyob, lwm hnub pais yuav txiv tais laus thiab phij cuam. Tais laus, lwm hnub nrog yus nyob es pais yuav txiv yus thiaj sau nqi taub hau. Tais laus, ib ob xyoos no ces pais yuav txiv os. Yog muaj yog. Nws loj nws dhau zog qhov no ces loj ceev ceev kawg. Twb yog cov plaub hau tsawg tsawg tseem ntau no. Ho tseb yam nkaus. Nws cov ntau zog kuv cov. Nws thiab Paj Qaib nkawd plaub ces sib khwv. Xauj si. Me ab tub. Nus niam tau muaj ntxhais li os. Nus ces tsis laib nyiaj Suav saib li. Twb tsis tuaj. Tam nws tias niag no niag zov kuv vaj. Cia mus nyob zov twm xwb yog twm yom. Yim moos. Tus tod yog nej tus ab laus nrog tus niam hluas los? Es nej tus dab hwm nkawd tau muaj tub? Ob tug tub ob tug ntxhais. Tus qhwb qhwb yog tus nrad ntag. Tus qhwb nej hais vauv huab, tus vauv huab. Tus no mas nej hais tias ua txuj hnoos. Tsis yog, nws hais mas ib txwm, no thab tsis ua. Koj paub tias nws mus cuab, ua dab mas, koj yeej paub tias nyob nrad los ua dab mas. Laj maj ces, laj maj hais lus yog hais lus ces koj ntsia laj maj koj xav luag. Thiab kuv ntsia dab maj kuv xav maj ua tsis tau paj. Kuv ntsia dab maj ua ko kuv xav maj ua tsis tau paj. Ho zoo peb phob ces ho ces nyias muaj nyias tug li las ua yom. Xyov thiab, peb phob mas ua nyuam ceeb seeb plawg, nyob nyob ib pliag mas, nyob nyob ib pliag mas. Dab maj ces ho tsuas muab qhov ntswg suab plig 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 cuag niag nyuj thiab. Cas yus ho tsis muaj ne. Ho pheej muab qhov ntswg. Ntshe ua kam na. Los, nyab ntshe tau pais tos niam qhuav txwv qhuav dab maj yog li na. Me, koj tsis pom thaum ntawd twb muaj ib tug twb laus laus, lawv tseem laib ua plig cawv xeeb. Lawv tseem laib ua plig cawv xeeb los. Tsis yog, tos kom laib kiag nyab tus quaj nraug na. Nyab dua kev ncej puab qaib rau luag ntxhi los tas nuv. Nyab, cia kuv mam coj mus saib seb no. Peb puas mam coj mus saib no ces yuav niam qhuav txiv qhuav na, peb mam coj nws mus kua cev rau. Coj mus rau tej yim neeg coob coob, muaj tub muaj nyuj coob coob na. Koj yeej mus kuj lawv paub ces koj mam tso qaib mus ces lawv mam khi tes li lawv paub. Tos li koj los tej zaum yeej laib thiab tab sis mas ntshe yeej tsis nkaum coj mus khi rau tej tsev neeg coob coob na, muaj tub muaj ki coob coob na. Muaj coob coob ces ho zoo tshaj los. Muaj coob coob ces lawv roos nws ne. Ces peb tos rau. Koj tua li ib kub los ua nws plig thiab lawv tus me lawm yom. Ces koj tua ib kub ntxiv ob tug ntawd ces kom txaus noj ces kom txaus khi lawv tes na. Koj coj mus ces lawv mam muab hu plig ces lawv mam muab koj qaib no. Lawv paub cas mas lawv muaj ib khub, nej muaj ib khub os. Ces ob khub, ces yog koj muaj ces koj yuav li ib khub tej coj mus Ntsuag hais tsam npau. Koj paub tias Nkauj Hnub thiab Phav Xwm thiab, no cov me nyuam tuaj nruab nruab ho ua si nkaum li, hais tias tsis tau kuv nkaum tshaj mas twb nrhiav kuv na, nkaum tom tau tshaj lawv li, lawv tias, yog niam qab teg twb nyob ntawd xwb no. Twb pais nkaum los tseem ua li ko los. Peb luag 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 es kuv thiaj tias ua yus, yus mus nkawd yus tsis ua twj ywm ho yus tso hawj hawj tov tas mog. Npab, cas kuv tsis tau pom nkawd niag tub nej hais ko. Ua, niag tseem nyob ko niag ua ha. Tab sis ob hnub no tsis tshua ua os. Niag ua hawj niag ko. Xav tias niag muaj poj niam no. Niag muaj poj niam, niag hlob niag no xwb. Tub hlob li ko. Loj zog vaj yaig. Niag hlob niag Maiv no yog txhob tuag mas tiav hluas nraug. Muaj ib tug hlob tus no, muaj ib tug hlob niag Maiv puas tab zaum na.